sori. O, gyda Lavinia, what's the farol na gyda fe I di we? O, mae mami bwrdd am yn ei gwely dyma Ingrid nawr. Ar oll darian am y dadi ni al y photographers a Wendy Cas a bwbel. Ond cariad bach anghofio am yr arian. O, beth am yr honeymoon? I di bod gosnodd ar Club 30 yn Ibiza. A lle beth yn mynd yn unan? God, I can't believe it! O, dyma'r peth mwyaf briliant sydd wedi digwydd I fi rioed. A mae'n lle briliant, Bethan! Mae'n briliant! God, oedd o werth am y pres... Oedd y cymeriadau wedi I sefydlu yn barod oherwydd y cyfresion I wneud yn HTV, sef Lavinia o Orllewin Cymru, Delyth a Bethan o'r Gogledd, a wedyn Glenys a Rhysart o Suburbia Caerdydd. Rishi? Atgoffau mi gael rysait mwsaca a taro masalata, neu di gael Emyr Wyn gwalltir. I ni gael arfer a blasustau gwlad groeg cyn mynd yn ode. Wel, mae Idris wedi gaddo roi benthyg llyfr ar y perthyn o'n I mi. Dyre Davi pan ai nôl e. Nawn ni potel bach o wso dan I fe. Fel rhyw fath o fellten, fe darodd y syniad fi, wel beth am I ni roi y cymeriadau mae gyd at I gilydd mewn un ffilm, ac yn y ffilm yma, am ryw reswm, maen nhw gyd yn mynd i'r un lle. Ibiza, Ibiza, gorwedd ar y teitha, mae'r hwyl mewn sôn ar lan y môr yn Ibiza. O'n i'n chwarae rhan Glenys, wrth gwrs, oedd yn briod ar Richard. Ac yn anffodus, gyson nhw siomedig o ddofnadw. Ond o fod mynd I Athen, I chi'n gweld, I weld yr adfeilion a'r holl hanes. Ond yn anffodus oherwydd rhyw amryfusydd gyda'r asiant deithio oedd rhaid bodloni ar Ibiza o bobman. A wedyn, Delyth da? Oh my god, Delyth a Bethan, wedi cael amazing bargain y best of travel. £35! Delyth, ti rioed yn 36B? Dwi'n flippin' yn 36B? Nes I drio bikini size 32 double A diwrnod y blaen ac oedd yn miles bach fi. A wedyn I Lavinia fe. Nawr te Lavinia o grwbyn, a oedd I fod priodi chael, ond gwmpodd popeth drwyddo. Last minute, oedd yn ofnadw. Ti'n rhaid? O, dwi'n ffain. Fi'n mynd mas i'n joio ni na. Os am wy'n siarad na meddwl am Elga Morgan am wrthodd gyfan, reit? Mae hedfan yn brofiad anhygol wythos ni. O, dwi heb deimlo fel hyn ys pan oes mewn I roi genedigaeth I peredu'r hyn. Mae yna elfennau bach o Rhysart yn ymddangos yn o'n I gyd, dwi'n meddwl, bob hyn a hyn, ac mae yna gymaint o Lavinia, Genfys, a Delyth, a Bethan, a Glenys, ni'n gweld nhw bob dydd. Jiw, mae'r captain yn drifo'n gwd yn dwi. Ti'n credu ddyn ni'n ei whip-brown dda fe? Am ryw reswm mi gydiodd y cymeriadau yma. A dwi'n credu na'r prif reswm am hynny oedd bod nhw'n gymeriadau cwbl Gymraeg a Chymreig. Ac oedd pawb yn rhywun, lle bynnag oedden nhw, yn nabod rhywun oedd fel yna. Fe gyflwyno ni'r syniad ger bron, a ger bron ar y pryd oedd pennaeth adloniant HTV, Peter Elias Jones, y diweddar Peter Elias Jones, nath waith ardderchog yn y cyfnod yna. Mi nath o, oedd o'n siŵr I ddechrau, ond mi ath o ffordd, yn credu bod wedi cael gair o fe i'r un Ogwen Williams, ac nath hwnnw ddeud, mae rai chi wneud o. Un o'r pethau oedd, nid yn ofid I ni, ond o'n i'n cadw mewn cof oedd y cymeriadau gyda ni mewn sketches 3 munud. Oedd estyn hynna'n awr a hanner yn dipyn o sialens. Ond dwi'n meddwl o weld y ffilm, mi oedd y llif yna, oedd rhamant yna, oedd popeth, oedd sgript Caryl yn glyfar iawn. Wel, oedd rhaid I ni gael dyn drwg fel rhan o'r plot, neu oedd rhaid I ni gael rhywun oedd ni ddim yn nabod, oedd yn mynd i'n symud ni ar gyfeilior. Caryl nath grybwyll y peth I ddechrau. A wedyn, roedd rhaid I fi fynd drwy rhyw fath o glyweliad wedyn gyda Peter Elias Jones, pennaeth yr adran adloniant yn HTV fel oedd hi ar y pryd. Doedd Chis ddim yn actor wrth gwrs.
sydd yn... O'n i'n faint o drafod fe rhaid bod er mwyn caniatau i Chiz ymuno hefo ni, ond yn ei gyfnod, a dal i fod. Oedd Chiz yn hync, a sa'n ni'n di gallu meddwl am neb gwell fel male lead, ynde, a romantic lead siag oedd o. Oedd o'n dipyn o risg, ond nes i gynnig Chiz, mae'n amlwg na Chiz. Wel, oedd Peter Elias ddim yn siŵr o gwbl am hyn. Ac oedd fi'n cofio roedd fi a Chiz fynd mewn i swyddfa Pete i wneud rhyw fath o glyweliad. Oedd o'n ofnadwy o embarrassing. Ond beth bynnag, nath Pete gytuno, a Chiz gath yr rhan. Ac nath o ddim drwg i Chiz, a nath o sicr ddim drwg i'r ffilm. O'n i gyd yn dîm ifanc nôl 5 mlynedd ar hugain yn ôl. O'n i'n ddibrofiad, ond o'n i'n llawn hyder ac yn llawn egni. Oedd Caryl, ond wedi gwneud 2 gyfres gyda ni. O'n i eriod wedi cyfarwyddo ffilm yn y mywyd. Oedd y golygydd Huw Parry heb olygu ffilm 90 munud. Oedd y criw camera eriod wedi gwneud ffilm 90 munud na'r dyn sain. Felly oedd y tîm yn mynd allan. Oedd e fel, bydde chi'n dychmygu tîm Cymru, dibrofiad, yn mynd allan i ware yn erbyn Lloegr a wnaethon ni ennill. Doedd na ddim byd o'n i rili teimlo bydden ni ffili wneud ar y pryd. O'n i'n ifanc, yn ffôl, yn hyderus, ond eto i gyd, o'n i'n cael y cyfle i wneud ffilm. A wi ddim yn credu weithiau falle bod yr un cyfleon wedi bod gymaint ers y cyfnod ni. O'n i'n cael yr hawl i lwyddo, o'n i'n cael yr hawl i fethu, a dim ond trwy fethu'n aml iawn, mae llwyddiant yn dod yn y pen draw, ac mi roedd Ibiza yn sicr fi'n credu yn llwyddiant. Oedd rhaid i ni wneud yr holl ffilmion Ibiza mewn 8 diwrnod, dwi'n meddwl. Gyrhaeddo ni a'r cast a phawb, ond nath yr holl offer i Madrid. Felly gollon ni 2 ddiwrnod o ffilmon. Ella bod am yn ddechreuadau rei, ond yn hyfryd i ni oedd yn cael gorffwys o gwmpas y pwll. Ffindon ni'n hunain yn Ibiza rhyw 8 neu 9 ohoni oedd wedi hedfan mas am 2-3 diwrnod a dim byd i wneud. Pan nath yr offer gyrraedd, ar bore cyntaf o ffilmo, ges i alwad wrth Chiz yn gweud, please, gallu di ddod i'n gweld i. A hwn oedd y diwrnod cyntaf o ffilmo nawr. A nes i weld e, ac oedd e'n sefyll o mlaen i mewn, dim yn ffordd i ddisgrifio fe, gwisg nofio, liwrex, gwyrdd. Fath o wyrdd fluorescent a stael speedo, ti'n gwybod, ddim cweit yn thong, ond yr agosall ydi gael ar thong heb fod yn thong, fi'n credu. A wedyn cerdded lawr, a o nath e'r byd o le sy'n hyder, i wrth gwrs cerdded lawr ar y set yn rhain, a pawb yn werthyn, wrth gwrs, y fe. Lot fawr o help. So lwcus iawn, fi'n falch bod pawb wedi gweld yr ochr ddoniol o'r peth, oherwydd dim rai fi wisgo'n wisgo sy'n drunks yn unan, wedyn dim ach yn pisach. O'n gwybod bod ti'n gallu oifad. Wel, fi'n gallu gwneud y dogi paddle fel y fe, ond ddim byd spectacle. Lifeguard. Mi oedd e'n berfformiwr, ond i raddau oedd e'n chwarae rhywun nid yn anhebyg iddo fe ei hunan. Ac oedd yr elfen yna o ramant, achos oedd e'n heartthrob y dyddiau hynny. Ond fi'n dod o'r Sinon. Caryl Thomas yw'r enw. Falch i gwrdd â chi. Doedden ni gyd yn ame trwy gydol y ffilm na dyn drwg oedd cymeriad Carl neu Carlos neu Charlie. Yr un dyn oedd y 3. Ond mi oedd na rhywbeth yng nghymeriad y 3 non-de-plume oedd wedi cymryd iddo fo'i hun, oedd yn apelio at y 3 chwpl. A beth ydyn ni'n rili neud? Cam! Hanna man i fi gyflwyno ni'n ande. Charlie yw'r enw. Haia, fe di Dalys. A fi di Bethan, haia. Shut up. Oedd lliw hael eitha dwfwn yna i. A wedyn fi'n credu o fyna gafon nhw'r syniad, a hefyd y ffaith bod fi'n rhugl yn y Sbaeneg, wrth gwrs. Una habitación para dos. El apellido es a Protheroe. Gracias! Bod beth yn iawn.
Wyt rydyn Sbaeneg? Na. Ond licen i fod. Na, fi'n credu bydd unrhyw dwi'n gallu gweud o'r glywed o'r ychydig Sbaeneg sydd â fi yn y ffilm na gweud cwaith yn rhywun yn Sbaeneg eto. Carlos y Fernandez Hughes, adech gwasanaeth. Gai fynd eich bageri. Mi oedd na waith, calad iawn. Fel mae mewn unrhyw ddwrnod y ffilmio, maen nhw'n foreia cynnar, maen nhw'n 6, a nhw'n 6 y bore, maen nhw i mewn i gael colir a pharatoi, a mae rhywun ar gamra hawr i 7-8 o gloch. O'n i'n cofio bod rhaid ni godi'n gynnar iawn bob dydd, ac o'n i'n disgwyl babi ar y pryd hefyd fel mae'n digwydd. A mae ambell i shot, mae rhywun yn gweld y bwmp. Yn benodol mae yna shot o Lavinia wrth ymyl y pwll mewn gwisg nofio binc, a da chi'n gallu gweld o fanna. A mae yna un lle mae Glenys a Richard wrth y môr y canoldir, mae'r chwaethus o wlyb yn fanna hefyd. Ond yn gyffredinol, dwi'n meddwl nath ni guddio elan fach yn weddol dda. Richard, os rhaid i ti weiddi fel yna? O, fe dwi ddim ond gweiddi. Mae môr y canoldir yn ein hamgylch hynny. Mae'r peth mor lib, mor chwaethus o lib. Ond mae gen i ben tost. Cofio. Cofio. What's the meaning of this? My spouse and I have paid good money for a relaxing holiday. How can we relax with Sodom and Gomorrah going on in front of us? Oh, come on and join in, love you. Look as if you can do with a bit. Pam o'n i'n gweithio gyda'r clwb 18 to 30, ac wrth gwrs, nid ychwanegolion, nid extras oedd rheini ar ei gwyliau, ac felly defnyddio pobl oedd yno, oedd digon balch wrth gwrs, 2 botl o sangria ar un, a nilen nhw unrhyw beth. 2, 3, 4. Wnaethon ni gynnwys elfenna o'r gwyliau 1930 yma yn y ffilmio. Ac oedd hwnnw'n agoriad llygad yn de. O'n i ar y pryd, o fewn yr ystod oedran hwnnw wrth gwrs, ond argian, oedd meddwl a fynd ar y gwyliau. Oedd o yn agoriad llygad beth o'n nhw'n neud. Wrth gwrs mae pethau i symud yn ei blaena erbyn hyn, a maen nhw'n neud pethau llawer gwaith. Ond oedden ni yn yr hub yn fyna yn San Antonio, sydd dal i fod yn y lle parti i fynd. Ddo'n bwysig mai i'r rhan ddim cweit mor lywyrchus o'n i wedi mynd, achos dyna lle oedd y gwyliau rhad ma. Wedi mynd am 3 chwpl ni, wedi'r cyfan, dim ond £35 oedd y Delyth a Bethan wedi talu am y gwyliau yma. Ac mae'n siŵr bysa i Lavinia, bydde hi ddim wedi bod abroad, chwel, eriod fe. Dim syniad o, Ela Man yn credu, oedd y lle bellad wedi bod. A oedd hwnna yn yr 70s, chwel. Ac oedd rhaid i Glenys a Richard gymryd be o'n nhw'n gael oherwydd yr amrywisydd yn swyddogreithio. Yna beth oedden bod ni wedi cwrddid yn te, Carlos, 2 wlad filltiroedd oddi wrth i gilydd. Ond yr eneidiau'n hoff gytun. Rydych chi hefyd yn hoff o Williams Parry? Dwi'n gweld bod chi, Carlos, yn gyfarwydd â barddoniaeth yr hen wlad. Sydd wedi cael pent am bob un sydd wedi gofyn i fi os ydw i'n nabod rwy'n fel Glenys a Richard. Ydw, fi'n nabod lot o bobl sydd fel Glenys a Richard. A dwi wedi cael lot o bobl yn dod at fi i ofyn, ai, so-and-so a so-and-so ydy'r rheina. A na, dwi wedi cymryd rhyw chydig bach Wyn a chydig bach o'r llall. A deud y gwir, oedd na un boi, oedd pobl yn gofyn i fi amdano fo, mae rhaid na bod i Richard, mae rhaid. A nes i ddweud fel na, achos dwi'n mynd gwybod am bwyd ych chi'n sôn. Ond nes i gyfarfod ar dyn arbennig yma, blynyddoedd wedyn,
A ni dal ddim yn siŵr na fo oedd o. A eiriau cyntaf o oedd, siwr i chi, o mae bargeinion gwych i gael yn Tesco ar hyn o bryd ar y Chateauneuf de Pape. Ac yn ei fel un. Mae o'n fyw ac yn iach. Gai gyflwyno fy hun, Richard a Protheroe yw'r enw. Hai o fi di dalydd. Emyr Watkins. Dyna ni, ymwelliant. O'n i'm sydd yn ein llwyddo i gadw gwynab syth yn aml. Oedd Caryl yn ei fi chwerthin yn fawr. Delys yn enwedig yn ei fi chwerthin. Ond anodd iawn cadw gwynab syth. Watch allu di roed y flippin' traed mawr ni di. Chdi, di roed y draed mawr yn efo. Rei ti fydd y blinking nostrils o tîm yn gwybod be dwi'n gwybod. Be rwan? Oedd sgwennu Caryl yn help Garwch. Mae'n sgwennu'n eitha ffonetig. A felly, mae'r glis wedi bod yna, erioed dwi'n meddwl, a o'n i wedi bod yn fan o Lavinia, cyn cyrheiddiad enfys. Felly, o'n i wedi tiwnio mewn i acen Lavinia, mater o matcho honna, achos Swiss Mali, lle oedd y ddwy nhw enfys da Lavinia. Ei, meddwl sydd ddim yn topless. Oh, good God! Nel i ni byth o'n adel. O beth ian o ffrwt a veg yn cydwelu neu rwy'n yn dod o'r cornel a gweld ni. Fach, lle ni byth a brynu tomatos a fe byth to? Oedd e ddim fel wneud ffilm gyffredin, achos oedd Caryl yn chwarae tair rhan. Felly oedd rhaid ni fynd i'r golygfeydd yma, oedd rhaid i ni gael rhywun i chwarae rhan Caryl o'i llefen, tra ni'n seithi, ymateb fel fydde Caryl yn neud, tra oedd Caryl yn chwarae cymeriad arall. Yna, oedd rhaid ni newid y colir, oedd rhaid ni newid y gwisgodd, trio cael y goleadau i fatio beth oedd y golau gyda ni yn yr olygfa cyn hynny. Felly oedd e fel rhyw jigsaw mawr, ond gaethon ni lot o hwyl yn neud e. Delydd, nes. Ydw i'n eich nabod chi? Na ddim to, licen i gael gair chi, please. A beth, pwy i chi? Fi di dalydd, a hi di enfys a da ni ffrindiau hefo gŵr chi. Beth? Nath y cynhyrchwyr yn ei doeth uneb benderfynu ta'r peth gorau fi wneud oedd tyfu mwled. A wedyn dyma dyfu'r mwled a fi'n eitha blin bod fi wedi torri'r cydyn yn ei cefn bant. Fi'n credu fi ail ymweld ar ffasiwn yna, fi'n credu rhywben. Oedd popeth oedd yn cael ei wneud y dramor yn Ibiza yn olygfeydd allanol. A felly be oedd yn digwydd wedyn oedd bod ni'n dod nôl i Gymru fach, nôl i Gaerdydd ac i'r studios yng Nghaerdydd i wneud yr holl olygfeydd mewnol wedyn. Camp y gŵr camera oedd hefyd yn goleuo. Oedd matcho wedyn wrth gwrs goleuo Ibiza hefo goleuo studio yma yng Nghaerdydd a dwi'n meddwl bod oedd ei llwyddo yn ardderchog ynddo. Mae'n anodd iawn gweld lle mae'r sem felly ynddo. Ar ôl i ni ddod nôl, oedd rhaid rhoi popeth at ei gilydd. A nath Huw Parry olygu'r ffilm i ni, a mae'n bwysig gofio, oedd e ar ffilm, nid ar fideo oedd e. A oedd hwnna'n gost ychwanegol, so oedd rhaid bod yn fwy disgybledig tra ni yn ffilmio. Ond mae rhaid fi weid, oedd y cyfnod hynny, oedd e rhyw fath o gaseg eira. O'n i'n cael hwyl wrth gael y comisiwn, o'n i'n cael hwyl wrth lunio'r sgript, o'n i'n cael hwyl yn y seithi, ac oedd y golygu yn estyniad o hynny. Pen nes i weld y ffilm yn ei chyfanrwydd, oedd yna olygfeydd o'n i ddim hyd yn oed wedi sgwennu ynddi. Yn benodol, Emyr Wyn yn tynnu llun titis. O ran y cyfarwyddo a'r golygu, a sy'n ni'n gobeithio, yr acto, byddai'r gomedi yn dod drosodd yn hytrach na bod e'n dipyn o byrfert. Bod e'n jyst yn rhywbeth, bod e'n teimlo yn eitha excited, yn gyffroes iawn am y tro cyntaf ni fywyd. Oedd wedi gweld, wedi clywed stories am Ibiza ar 18 to 30s a hyn llall ag arall, bydde fe beth yn cyfadde
bod eisiau bod yn rhan o'r math yna o wyliau, ond gan I fod wedi cael ei roi yn y sefyllfa yna, oedd e'n gyfle nawr, nid yn unig I gymryd lluniau o hen adfeilion a hen lefydd anesyddol, oedd e'n gyfle iddo fe I gymryd lluniau o ferched oedd yn dangos I bronnau. Gadewch I ni eich chlywed hi os gwelwch yn dda, I ganwr y tŷ! Dwi'n hoffi soundtracks, a dwi'n meddwl bod caneuon yn gweithio'n dda iawn mewn ffilmiau. Maen nhw'n dweud fod Huw Chiswell yn lloni bob ffurfafen. Ond o rai ni gael can I ddechrau popeth, ac oedden ni eisiau honna fod yn rhyw fath o Viva Espania I ddechrau pethau. Ond oedden ni eisiau power ballad I orffen pob peth. A phan gilia'r hael I ti draw i'r nos, ti yw'r golau yn y sêl. Oedd yr olygfa ddweitha yna pan mae Lavinia a Caryl ar yr hael yn machlyd dros fôr y canoldir yn rhamantus iawn, mae rhaid deud. Ond I ddim yn cwyno gormod am yr olygfa yna. Doedd yr hael ddim cweit yn iawn ar y noson gynta, wnaethon ni reina, wedyn oedd rhaid ni'n neud yr holl beth ar y olygfa yna ar fin y dŵr yn cerdded ac yn bod yn gariadus ac yn cusanu wrth gwrs yn y diwedd. Rhaid i'n neud na ddwy waith wedyn, trio yn y fi. Dwi'n credu na beth sydd yn codi'n halon I mwyaf ynglyn â Ibiza. Oedd y ffaith bod ni wedi gallu creu y ffilm yna heb fawr o ymyrraeth. Oedd gennym ni rwydd hynt I arbrofi ac I redeg hefo'r syniad ac I ddilyn beth oedd Emyr yn esgyr ni yn benodol am ni bod na lot o bobl yn gysylltiedig â'r peth. A bod ni wedi gweld y peth yn tyfu o ddim i'r hyn mae wedi datblygu I fod, sef rhywbeth sydd yn anwyl iawn I lot o bobl. A dwi'n meddwl bys ni fel cast I gyd yn gytun na dyna ydy'r atgof mwy ynglyn â ffilm oedd yr anwyldeb yma. A'r ffaith bod ni wedi cyflwyno rhywbeth gonest a adloniannol a theimladwy.